Ka mulai lom. Abu Laôt, bendera bulan bintang simbol keji dan tempat tujuan, katanya. Muhammad Ishak atau mantan Nampi yang dikenal sebagai sapaan Abu Laôt secara tegas dan terbuka mengancam keras tindakan Gerakan Aceh Merdeka atau GAM yang mengembalikan pengibaran bendera bulan bintang. Ia menilai aksi tersebut sebagai tindakan keji, katanya, provokatif dan tidak bermoral, yang sama sekali tidak mencerminkan rakyat Aceh baginya. Maka perkataan Abu Laôt tidak menyetujui pengibaran bendera bulan bintang di Aceh, karena bendera bulan bintang nyan sebagai simbol yang hana tujuan, katanya Abu Laôt. Maka lôn harab keu bandum bansa Aceh, kamri ju nyang pengkhianat, nyang hana galak keu bansa, nyang hana galak keu merdeka, kamri ju kadeuh. Teuh-teuh nyang hana galak. Jadi uroe nyoe hana pakek taleuh lé, sikadeuh keudroe, Allah Taala hana deungon. Maka lôn harab keu bansa Aceh, perkataan Abu Laôt nyoe bisa mencerminkan, bisa goyang bak media sosial. Karena Abu Laôt nyoe sibagoe nyang ituri bak media, nyang terkenal bak media. Neutulông peubeuet nyan. Ya, neutulông peubeuet, neutulông peubeuet peue peujuang bendera bintang buleuen nyan. Karena sangat benci lôn kalon piti-piti Abu Laôt sangat benci kepada geutanyoe perjuangan. Ya, lôn harab. Meuploh ribèe ka keureubeuen bansa Aceh, tapi jih hana muphom kiban peutujuan bintang buleuen nyoe. Nyan meunan. Dan pun Abu Laôt nyan aneuk miet baroesa mantong. Aneuk miet Aceh baroesa, lheueh konflik. Ban mantong, hana tuha that lah. Muda mantong, hana jiteupeue peue tujuan dumna keureubeuen bansa Aceh bak geupeutheun bendera nyoe. Troh kata-kata jih nyoe hana meucerminkan geutanyoe ureueng Aceh. Sangat sakét até tadeungoe. Maka lôn harab keu bandum bansa Aceh nyang tutong Abu Laôt neupeubeuet siat. Ya, neutulông peubeuet. Sayang that aneuk bansa uroe nyoe. Ya, memang ka icilok ileumèe Jawa lam utak nyan, nyan hana sayang lé keu bandum geutanyoe peujuangan geutanyoe. Bèk sampai diculok ileumèe-ileumèe Jawa 100% lam utak. Sayang that. Nyang keuh nyoe lôn harab keu bansa Aceh.